Ааспыт сыл сэтинньитигэр Ил Түмэн депутаттара арыгы атыытын хааччахтааһыныгар уларытыылары киллэрэн үүммүт сылтан итирдэр утаҕы биирдиилээн атыылаһан анал стационарнай объектарга көҥүллэнэр. Итирдэр утах атыытын сокуонунан хааччахтааһын өрүттэрин уонна дьон-сэргэ санаатын биһиги корреспондеммыт ырытан көрдө. Хааччах, хааччах наада буолар. Адьас наада. Сыанатын онно олох улаатыннараллара буоллар үөрүөм этэ. Ото туһунан маҕаһыын лидереккэ астахтынна бэп буолла. Киэһэ айын сылдьарга безопасный хаус буолуо. Эдэр ыччакка атыламмыха наада. Сорох сөпсөһөр, атыттар мунаараллар, онтон саҥа сылтан итирдэр утах уопсай аһы-үөлү, биитэр табаары кытта буолбакка, туһунан стационарнай сиргэ атыланыахтаах. Ол эбэтэр итирдэр утаҕынан эргинэр сидиэнэ куораттарга биэһэн квадратный миэтэрэ, онтон улуус кииннэригэр ол аҥарыттан итэҕэһэ суох, итиэннэ туһунан ааннаах уонна бүтэй буолуохтаах. Сокуону булгуччу толоруу ирдэбилэ ботуччу соҕус суумалаах ыстараабынан ытаһаланар. Дуоһунастаах дьоннорго ыштараабынай суумата, штрафын суумата 510 тыһыынчаалы буолуоҕа. Ити административный кодекс, Россия административный кодексын быһыытынан. Онтон буоллаҕына юридическай сирэйдэргэ биэһинтэн 100 тыһыынчаалы итинник штрафной санкциялар бараллар. Маны тэҥэ аргыны атыылыырга анал көҥүлү ылыы эбэтэр уруккуну уларытыы ирдэбилэ тохсунньу ыйтан арыый кытаатта. Чуолаан лицензияны ыларга государство соболоҥо 65 тыһыынчаҕа диэри үрдээтэ. Онтон анал көҥүл уларытыы иһин төлөбүр үс аҥаар тыһыынчанан быһылынна. Ити 2014 сылга дылы лицензияны ыларга төрдүн тыһыынча холкуобай этэ. Биир сыллааҥыта. Биир сыл срога. Онтон лицензияны уларытыыга 2 тыһыынча холкуобай этэ. Куһаҕан дьаллык тарҕаныытын хайа эмэ өттүнэн бопсор-хаайар өссө биир өрүтү улуус салалталара мантан ыла үүннүүр-тэһиинниир кыахтаннылар. Сокуон хараҕар сөп түбэһиннэрэн олохтоох дьаһалталар дьон төбүрүөннээн мустар маассабай тэрээһиннэригэр арыгы атыытын хааччахтыахтарын сөп. Инники өттүгэр биһиги бэйэбит күүспүтүнэн маннык бырааһынньыктарга биһиги кинилэри хааччахтыыр буоллахпытына, билигин бу сокуонунан аҥардас бэйэбититтэн распоряжение эрэ таҕыстаҕына ити сокуон уже күүһүгэр киирэр. Күүскэ контроллуохха наада. Биһиги бу общественный хэбиэттиэн тэринэн үлэлээн хамсаан эрэбит ити хэбиэппитин кытта. Уонча сыл буолла уже биһи нэһилиэккэ аргатыыламматаҕа. Онно нэһилиэнньэ иһин биир туох үлэлэһэбит социальный ыалларбытын кытта. Бобор, хаайар, туорайдыыр дьаһаллар хайаатар да күттүөннээх түмүктээх буолуохтара диэн этэр эмиэ кэрэгэй. Ол да үрдүнэн итирдэр утах күнүс иккиттэн киэһэ аҕыска диэри атыыланар буолуоҕуттан биир киһиэхэ сылга тиксэринэн ыллахха, арыгыны иһии түөрт литрэнэн аччаабыт. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.